Hello, kan rak dam cio hna maw? Umhar phen ah Pathian bia ruah ṭhan rih tuah hna usih mu. Pathian bia cu a caan a rem zong rem lo zong ah khan chim lengmang ko tiah Paul nih a ti le. Kan thiam, kan thei, kan hngal tinak si loin Pathian bia ruah ti hi a nuamh zong a nuam i cun kan minung pakhat sin ah thazaang kan lakmi tete zong hi ai dang cio. Pathian bia cu a thuk in a sang tukmi si caah ahohmanh nih hngalh khawh dih, theih khawh dih, thiam khawh dih ti um lo. Cu ruang cun pei kum 2000 tiang cu vawleicung fimcawnnak sianginn ṭha ṭha le sang sang ah cawn cio le kai cio ti sinain hohmanh nih hngalh thlu le theih thlu ti um lo. Thiang Thlarau zong nih hin kanmah le kan si tawk cio hin fimnak a kan pek i a za a ti tiang hi Pathian nih hngalhnak fimnak he kanmah nih kan sining cio hin rak kan pekmi kan si caah minung pakhat pakhat cio sin hin thazaang he rak i lak khawh cio si. A biapi bik mi cu teidornak nih hin Khrihfa kan nun hi cu a ukmi a si awk a si. Teidornak thinlung te he kan cawlcangh i pakhat le pakhat bia kan le ngaih piak le pakhat le pakhat thazaang kan i pek si ahcun kanmah ca hlawknak si ko ti te kha van chim ta ka duh. Nihin ni ah Facebook cahmai ah hin a lang ngaimi thil hi a um i cun le a lang tawnmi zong kan um fawn i kei zong ka si herh ve hei ti ko si law cheuhra cheukhat kong ah thil tampi kan theih kan cawnmi um. Cu chungah kei zong thazaang ka lak ngai vemi le cheuhra cheukhat kong ah hin Pathian bia kei zong nih ka rel khawh tawk te ka theih khawh tawk te hi tawi tein khan Baibal ca bak hin nan zoh ta si ti ka duh ngai te kha tawi tein fianter khawh le chim khawh ka van i zuam ve lai. A ka zohtu a ngaitu vialte Bawipa nih kan an pe hna seh. Cheuhra cheukhat kong hi kan Baibal biakam hlun ah siseh biakam thar ah siseh kan zoh lengmang tikah voi 20 le voi ruknak tlawm lo hi Cathiang chung a fiang tein a lang. Kan hmuh hmasat cemmi cu kan theih cio bantukin chim zungzal mi Genesis a ngan 14 khan si ko. Abraham nih cheuhra cheukhat a peknak hi a si i zeitindah ai thawk kan ti si ahcun a hme 18 nak ka khan fiang tein a ṭial. Salem siangpahrang Melkhizedek cungnung bik Pathian tlangbawi zong a simi ti bak in a ṭial. Kha cungnung bik Pathian tlangbawi zong a simi Melkhizedek nih khan Abraham cu changreu le mitsur zu a rak phurh i a ti. Thluachuah a pek. Kha thluachuah a pek. Van le vawlei a sertu cungnung bik Pathian nih Abraham cu thluachuah in pe seh. Na ral an teitertu cungnung bik Pathian cu thangṭhat siseh tiah a ti, a ti. Cucu Melkhizedek kan timi cungnung bik Pathian tlangbawi a simi nih khan cungnung bik Pathian nih thluachuah an pe sehlaw na ral teinak an petu na Pathian nih cun thluachuah an pe ko seh tiah Abraham kha a ti tikah Abraham kha ai lawm tuk i ral a teinak le thluachuah a hmuhnak kha cungnung bik Pathian a si ti kha a hngalh tikah Abraham zong nih cun zeihmanh lungawṭawm lo tein hi ralmi hna sinin ka lakmi chaw le va sui le ngun hi Pathian sinah ka pek hrimhrim lai a ti i cu ahcun cheuhra cheukhat kha Pathian sinah Melkhizedek sinah a pek ti kha fiang tein kan hmuh i cu kong cu Biakam Thar Hebru a ngan pasarih a hme pahnih in a rak ṭial ṭhan. Abraham nih hranchaw a lakmi cheuhra cheukhat kha a pek. Melkhizedek min sullam bak cu ti dinnak siangpahrang ti a si tiah a ti. Le khaka zawn kha Abraham nih cheuhra cheukhat a peknak cu Pathian nih thluachuahnak a pekmi, Pathian nih ral teinak a pekmi kha ruah chih in cu ral a teinak chungin a hmuhmi chung khan Pathian sinah pekchanhnak a tuah i a min ah cheuhra cheukhat a si ti kha hika zawn ah fiang tein kan hmuh. Cun a changtu ahcun cu Abraham i a tupa Jakob zong nih Genesis an 28 chung kan fiang tein kan hmuh i Jakob kha a pa nih thluachuah a hal piak i thla a cam piak i a pu sinah nupi ṭhi dingin a thlah ah khan Jakob nih a riahnak hmun in thla a cammi cu hitin Pathian sinah chiatserh in thla a cam a ti. Bawipa Pathian sinah cun chiatserh in biakamnak a tuah i atu khual ka tlawnnak khin na ka umpi i a ti, na ka huhphenh i a ti, rawl le hnipuan na ka pek i ka pa inn ah hin him tein na ka kirter ṭhan ahcun nangmah cu ka Pathian na si lai. Philh lonak lung ka phunmi lung hi na inn a si lai i na ka pekmi thil vialte lakah cheuhra cheukhat kan pek lai tiah Jakob nih Pathian sinah chiatserh in bia ai kam a ti. A pu Abraham sinah a rak tuahmi Pathian kha a hngalh i a pa nih na pu Abraham le na pa nih kan biakmi Pathian kong kha Jacob cu fiang tein a pa Isaac nih a chimh tikah a pu nih a tuahmi a pa nih a tuahmi kha amah zong nih tuah ve dingah khan hika hmun in Pathian sinah chiatserh in biakamnak a tuahnak kha fiang tein kan hmuhmi kha a si. Cun Leviticus a ngan 27 a hme 30 in 32 kan rel tikah khan ramchung thil cheuhra cheukhat vialte cu ramchung i thlakmi thlaici in siseh, thingkung hna le thlaikung hna in siseh, Bawipa ta an si dih lai. Bawipa ca i a thiangmi an si. Ahohmanh nih cheuhra cheukhat zeihmanh kha tlanh a duh lo ah cu a duh ahcun cheuhra cheukhat a pek lai. Cun turun turun chungin siseh, cawrun chungin siseh, cheuhra cheukhat paohpaoh cu saṭhil khalnak ṭhiangṭhunh tong i a lenmi saṭhil pahranak paohpaoh cu Bawipa ca i thianhmi an si lai, a ti. Kan van fian dingmi ah ka duhmi cu minung nih an cin chommi theitlai, thlaici, ei rawl ti rawl siseh, ramlak in a cheumi thingkung thlairawl cung siseh, kha vialte zong kha cheuhra cheukhat kha nan ka pek lai. Cu lawng si loin nan zuat run cawrun hna le meheh run chung hna zong khan cheuhra cheukhat ka timi cu mah khan chung ah si loin kha cheuhra cheukhat cu tukhaltu nih ṭhiangṭhunh tangah a lanhtermi saṭhil paohpaoh kha saṭhil vialte lakah khan a pahranak kha cheuhra cheukhat ahcun nan pek lai ti kha Leviticus chungah khan Pathian nih Israel mi sinah a rak chimmi a si. Cun number 18 a hme 20 in 21 chungah fiang tein kan hmuhmi cu Bawipa nih Aaron kha a chawnhnak a si. An ram chungah ro nan ngei lai lo. Annih lakah covo zong nan ngei lai lo. Keimah cu Israel mi hna lakah na vo le na ro ka si. Levi mi cu tonnak thlam chung i rian an ṭuan. Cu an rianṭuan man ahcun Israel mi hna lakin cheuhra cheukhat cu ro caah ka pek hna. A hme 28 chungah cucaah Israel mi hna sinin nan hmuhmi cheuhra cheukhat vialte chungin anmah zong nih Bawipa sinah pekchanhnak an nan tuah lai. Bawipa sinah pekchanhmi tlangbawi Aaron kha nan pek lai tiah Moses sinin Pathian nih Israel mi tlangbawi kong a rak chimmi a si. Zeiruang kan ti cun Israel miphun 12 lakah khan Levi miphun tlangbawi phun cu covo kha an neih ve lo caah Kanaan ram an co tikah annih cu tlangbawi rian a ṭuantu miphun caah rian a ṭuantu an si bantukin nannih hna nih nan cheuhra cheukhat kha nan thawh hna lai i nan cawm hna lai, nan pek hna lai a ti. Nihin ni ah tuchan holh in kan chim si ahcun Khrihfabu chungah rianṭuantu vialte, pastor vialte hna le Khrihfabu chung rianṭuannak hi zumtu Khrihfabu hna nih kan pekmi cheuhra cheukhat, kan pekmi pekchanhnak thawhlawm hin cawm ding le rianṭuan ding a si ti kha hika hmun ah tlangbawi hna rianṭuannak in Moses sinah Pathian nih a rak langhtermi kha kan hmuh. Cun Deuteronomy chungah hin voi riat reng lo bak hi cheuhra cheukhat kong hi a chim. A ngan 24nak a ngan 24nak a hme 19 ahcun hitin a ti: Cheuhra cheukhat kha mipem le pa ngei lomi hna le nu ngei lomi hna le ngakṭah hna le nuhmei hna ca deuh ah khan a si lai a ti hoi. Cucu cheuhra cheukhat an thawhmi kha Levi miphun tlangbawi miphun Pathian rianṭuantu ca lawng si lo khan an Khrihfabu chungah an khua chungah an miphun lakah mi a hung pemmi hna, mi harsa hna, santlai lo hna, pa ngei lomi hna, ngakṭah hna, nuhmei hna caah khan mah kha nan pek lai tiah a ti. Deuteronomy a ngan panganak, sorry, a ngan paruk a hme panga paruk kan zoh si ahcun Bawipa nan Pathian nih a min a chiahnak le a ti a umnak inn i ser awkah nanmah phun chung in a thim laimi hmun cu ti nan kawl lai. Khika ah nan kal lai i khika ah nan khangh thawinak hna le nan raithawinak hna le nan cheuhra cheukhat hna le nan pekchanhmi pekchanhnak hna le nan biakamnak pekchanhnak hna le nanmah lungtho tein pekchanhnak hna le nan saṭhil run chungin nan tuurun chungin fater hna cu nan rak put hna lai a ti. Hika zawn hi cu fiang chinchin ti. Pathian biakinn ah nan kal tikah a tawinak cun pumhnak inn ah nan kal tikah nan pek dingmi cu nanmah lungtho tein nan pekmi si hna seh, cun raithawinak ding caah nan i timhtuahmi siseh, nan cheuhra cheukhat zong kha nan van pek lai i pekchanhnak in nan tuahmi nan biakamnak zong siseh, cun lungtho tein nan pekchanhmi nan saṭhil run chung lakah a tuurun chungin siseh, meheh run chungin siseh, a fater paohpaoh kha nan rak put hna lai ee, tiah a ti. Chim duhmi cu fater paohpaoh hi Pathian sinah pekchanh dingmi an si nain cu saṭhil rul chung lakah khan lanhnak lam ah a lanmi pahranak paohpaoh kha cu cheuhra cheukhat caah a lang lai tinak kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun saṭhil saram kong ah cun cheuhra cheukhat kan pek dingmi le letter fa pek dingmi kong cu fiang tein Baibal nih a kan cawnpiakmi zong kha kan van theihthiam ding ah khan ka van chim duhmi a si. Deuteronomy a ngan 14nak a hme 22 nak kan van rel thiam si ahcun kum fatin tein a ti a chuakmi nan theipar vialte hna cu cheuhra cheukhat nan pek lai. Si lai le kan rak um lio zong ah kan pek kha. Bahra zong thlaithar ah kan pek, kawm rawh zong kan pek, mah an ti sik a sawmpi kan pek i a bik in facang fatun ka awm hna kan van beu tikah kawm pe zakhat kan neih cun pe hra, facang ṭin zakhat kan neih cun ṭin hra, fatun ṭin hra kan neih si le ṭin khat hei ti bantukin kan lo thlaici vialte kha cheuhra cheukhat kan rak pek. Cucu Pathian bia nih a rak kan cawnpiakmi a si. Zumtu hna nih cun kan pek ding hrimhrim kha a kan cawnpiakmi a si. Bawipa nan Pathian khi tikah pek awkah nan hngalh zungzal nakhnga a ti. Nan rawl chungin siseh, nan mitsur hang chungin siseh, nan chiti chungin siseh, cheuhra cheukhat nan saṭhil run chungin siseh, nan tarun le a fater hna lawng siseh, Bawipa nan Pathian hmaiah a min umnak dingah khan a thimmi hna hmun ah cun nan rak put hna lai i a ti kha si ko. Kha nan Pathian umnak hmun a min chimnak hmun a tinak cu Pathian kan thangṭhatnak kan biakinn asilo kan Khrihfabu kan umnak ah hin kan pek ding hrimhrim kha a si ti kha hika hmun ah a langhter. Deuteronomy a ngan 16nak a hme pakha kan van kal ṭhan i 17 tiang kan rel si ahcun Bawipa nan Pathian nih thluachuah an pek hna ning khan a ti kha. Bawipa nan Pathian nih thluachuah an pek hna ning khan nan kut chungin a chuakmi chungin nanmah lungtho te pekchanhnak amen kha Pathian nih an pekmi hna thluachuahnak nan kut chungin ummi chung khan nanmah lungtho tein pekchanhnak nan tuah lai. A me hlei sarihnak Bawipa nan Pathian nih thluachuahnak an pekmi hna ning cio khan mi kip nih nan ti khawh tawk cio in nan pek lai. Kha cheuhra cheukhat kha cu pek ding hrimhrim kha a si cang tinak kha si pakhatnak ah. A pahnihnak ah cun nan kut chungah ummi chung khan nanmah lungtho te khan pekchanhnak nan tuah rih lai. Cun Pathian thluachuah nan comi chung khan hi law rawl siseh, chaw le va siseh, zeizong vialte siseh Pathian sinin kan comi chung khan lungtho tein nan ti khawh tawk kha nan pekchanh hrimhrim lai ti zong kha Deuteronomy chungah cun fiang khun in a van ṭialmi kha kan hmuh. Cuticun Nehemiah a ngan pahra a hme 37 zong kan rak hmuhmi cu Nehemiah kong tampi kan chim ti lai lo. Tlangbawi hna sinah kan changvut cet kan nawnmi hmasa bikmi theikung tlai hmasa bikmi vialte mitsur hang thar chiti hna cu kan Pathian inn i thil chiahnak dal chungah khan nan rak put hna awk a si ti kha bia na chimh hna lai i bia an i kam lai ti. Cun kan lo chungin a chuakmi rawl cheuhra cheukhat cu lothlomi khua nih an thawhmi cheuhra cheukhat a kholtu Levi mi hna sinah khan nan chuahpi hna lai. Kha Levi mi hna ca, tlangbawi hna ca, rianṭuantu hna ca kan rak ti cang bantuk khan nan lo chung thil chuakmi chungah cheuhra cheukhat cu nan rak phawt hrimhrim hna lai. Levi mi hna nih cheuhra cheukhat an kholh lai a ti. Kanmah nih kan va pek lo hmanh ah ti a kholh bak in kholh ding si. Mah ca cun Khrihfabu cheukhat ahcun cheuhra cheukhat cabawm an phawtmi tiang he a hmaan tukmi a si. Nan kholh bak lai, an kholh bak lai ti cu. Pek a thei lomi hna an um sual khan an kholh lai ti kha si ko cu. Aaron chungin a simi tlangbawi pakhat kha ai tel ve lai a ti. A kholhtu manain Khrihfa upa buk nih hin kholh bak i an bak thla campiak ding si. Ka van tan duh tami cu Hakha Gospel Baptist Church ah rian ka rak ṭuan lio ka rak um lio ah hin thla dih paoh ah Khrihfa upa hi kan i zul i Khrihfabu member inn kip ah kan kal i cheuhra cheukhat kuang te kan chiah i mah cu cheuhra cheukhat kuang cu thla kan va cam i kanmah Khrihfabu nih tawk kan hlat pastor te Khrihfa upa he kan zul i thla kan va cam piak hna ma can cheuhra cheukhat bawm te cu tawk kan phawng kanmah nih kan lak tawn. Cucu hika zong a timi cu tlangbawi hna nih khan cheuhra cheukhat kha an kholh lai i cu kholhnak ah cun tlangbawi mi Iron tefa hrimhrim zong kha ai tel ve lai ti. Cucaah hin cheuhra cheukhat hi an pek an daithlang sual hmanh ah rianṭuantu Khrihfa upa le pastor te nih an inn ba kan va kal i kan va kholh dingmi kha a si ko ti kha Bible nih a kan cawnpiak. Israel mi le Levi mi hna nih cun rawl a tlawm le mitsur hang thar rawl thawhlawm le mitsur hang thar thawhlawm chiti thawhlawm kha hmunthiang chungah khan an rak put lai ti kha chaw le va thawhlawm chiti thawhlawm rawl thawhlawm thlaithar thawhlawm a ti hi mu kha cu vialte cu pek ding a si. Pathian inn cu kan daihthlan awk a si lai lo. Cu pekchanhnak in cun kan Khrihfabu kan Pathian ram hi kan daihthlan awk a si lai lo ti kha ka chungah van kan cawnpiak. Nehemiah chung ṭhiamṭhiam ah a ngan 12 kan van kal tikah a me 44 ah khin khi ni ah khan thil khonnak khaan le mi nih an thawhmi thil hna kha theitlai hmasa bik hna cheuhra cheukhat hna kha a zohkhenhtu dingah mi kha nan thiah hna lai. A rian cu tlangbawi hna le Levi mi hna ca i thawh awk tiin nawlbia nih a timi ning khan khua kip nih an pawngkam i ummi ning cio in an thawhmi rawl chiahnak khaan chung i rawn kha a si i zeicahtiah hi rian a ṭuantu tlangbawi hna le Levi mi hna chungah khan Judah mi vialte cu an i lawm kha. An pek tikah khan an pekmi hna tlangbawi le Levi miphun hna chung hmanh kan si lo khan a petu lila hna kha Judah miphun lila kha an i lawm ee a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pek hnu lei nakin pek lei ah thluachuahnak um an ti kho. Cucaah cun pek hi daithlan ding si lo. Asinain tuchan a lar ngaimi pawl cu evangelist cheukhat pawl nih thawngṭha an chimnak paoh ah hmuh lei nakin pek lei ah hin thluachuah um deuh cu a cotu kanmah nakin dawt nanmah hi a petu thluachuah nan co deuh cu tiah khan kan ka kha kan van an deuh sual tawn i kanmah kha a kan pekmi kha thluachuah um lo bantuk kan na ruah i a petu nanmah dawt thluachuah nan co cu tampin peu tampin peu ti ah khan a titu hna zong kha an rak um ve ti kha si. Natin keimah cun ka theihmi si lo. Ha a me panganak chungah kan van luh ṭhan tikah cun maw changvut thawinak le a ti frankincense le umkheng hna le rawl cheuhra cheukhat hna le mitsur hang hna chiti nawlbia in Levi mi hna le hlasatu hna le kutka cawngtu pek awk le tlangbawi hna ca i thawhmi thawhlawm pekmi cun Judah mi ram mi vialte nih rawl le mitsur hang le chiti cheu hna kha Chiti cheuhra cheukhat hna kha thilri khonnak inn chungah cun an rak put hna. Ti Levi mi hna ca lawng si ti lo kha. Mipem hna, tlangbawi le Pathian rianṭuantu hna ca lawng si lo, mipem hna, mi harsa hna, nuhmei pamei hna ca hna a si. Cu ahcun cu lawng hmanh si loin Biakinn chungah tawlreltu a zohkhenhtu hna thimmi hna caah a si, thangṭhatnak hla a sami hna caah a ti. Cuticun kha a fimhlawmtu hna le inn khan a hngaktu ca vialte hna ah khan an rak putmi kha an khon hna i an rak chiah hna lai ee a ti. Cucaah cheuhra cheukhat hi Pathian rianṭuannak kan ti tikah pastor lakha lawng si lo, Mi vialte nih biatak kha an hngalh i khamhnak an co khawh nakhnga a duhtu kan Pathian nih cun a ti caah mi nih khamhnak an co i biatak an hngalh khawh nak ding si ahcun singer zong a herh, thawngṭha chimtu zong a herh, cheuhra cheukhat zong biakinn zong a herh, ringawn zong a herh kan ti ko lai cu kha vialte rian kan ṭuan khawh nak ding ahcun cheuhra cheukhat kha a biapi tuk, pekchanhnak kha a biapi tuk ti kha van nolh ta ka duhmi si. Biakam hlun chung ṭhiamṭhiam ah Amos a ngan pali a hme pali nak ah zeitindah kan hmuh? Nan cheuhra cheukhat kha ni thum den lengmang ah nan rak chuahpi u. Kannih cu thlakhat ah voikhat kan chuah i ti. Biakam hlun ahcun ni thum den ah nan rak chuahpi lai ti. Tha ting tuk manu ci. Amos sin ahcun ni thum den ah khan nan cheuhra cheukhat kan nan van put lai ti. Kannih cu thlakhat ah voikhat dawh cheuhra cheukhat he kan thawh ko hi ti. Ka cu vai kan peh sau ti lai lo mu. Nanmah te khan ba tuak ko cang u. Chanrelnak a ngan chanrelnak uk hnihnak a ngan 31 a hme panga na khan nawlbia nawlbia cu ka kip ah thanh dih an thanh dih tikah a ti. Israel mi tampi nih rawl thar hmasa hna le mitsur hang hna le chiti hna le khuailati hna le a ti. A chuah loin a chuakmi vialte kha an thawh i zeizong kip i cheuhra cheukhat kha tampi an rak put. Kha zohhmanh. Lo in a chuakmi mitsurhang le chiti le ti le rawl lawng si lo. A kenkip in an hmuhmi zeizong vialte i lak i an hmuhmi an comi vialte chung khan cheuhra cheukhat kha an rak put ve a ti. Rak rel ṭhan te chanrelnak ukmi nak a ngan 31 a hme panga nak khan rak rel ṭhan te. Malakhi a ngan pathum a hme pahra nak labu cu zeitin dah ti? Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm in a rak pu. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm in a rak pu. Cun ka inn chungah cun rawl um seh, Kan hneksak tu nga tu van innka kan hon piak hna lo, hon piak hna lo. Thluachuah van luhnak kan thiat hnawh hna le thiat hnawh hna lo. Zoh tuah nga tu tiah ralkapbu Bawipa Pathian nih a ti. Cheuhra cheukhat cu ke na rak bu, cheuhra cheukhat kha kan hneksak u, tiin ah khan rak khahter u. Van innka kan hon piak hna lo, in piak hna lo. Rak kan hneksak tuah caah ti Pathian hi peknak lawnglawng in hneksak dingmi a si. Zeidang in hneksak dingmi kha a si lo. Peknak in hneksak i Pathian nih thluachuah hi zeitluk in dah innka a kan on piak ti kha kan hngalhfian khawhnak ding caah duhmi si. Kha biakam hlun ah tampi um nain kha vial kan siseh, biakam thar chungah tlawmpal kan van lut ta lai i amatham biakam thar kan timi Mathai thawngṭha chungah kan rel lengmang mi kan chim lengmang cio mi Mathai 23 23 ka si ko. Phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna nan ca ngaihchih a va si dah kha a sik hna cu a cunglei zong a tampi a ṭial kha a hme khan kan a 22 kan kan rel si ahcun mi depde hna a ti. Tihang ṭamhnak puṭin nan te hna hamhuai te hna aithing te hna hmanh kha cheuhra cheukhat ah nan Pathian sinah nan rak pek cang. Sihmanhsehlaw nawlbia nih biapi taktak a si a timi dinnak le felnak le zaangfahnak zumhawktlakmi sinak cu zei ah nan rel fawn ṭung lo. Hi hna hi pei nan tuah awk a si cu. Cun a dang zong cu daithlang hlei hlei u ca. Silo ma? Farasi pa thlacamnak kan rak hmuhmi kha Luka ngan 18 chungah silo ma kha hme 12 ah zeitindah rak cam kha? Keimah cu zarhkhat le voihnih lengmang rawl ka ul, cheuhra cheukhat ka hmuhmi vialte chung cheuhra cheukhat kan pek lengmang. Hi pa bantukin ngunkhual khawl pa bantuk ka si lo, mi kong zong ka ceih bal lo, zu zong ka ding bal lo, a sik zong kai si bal lo tiah a ti kha. Silo maw? Sihmanhsehlaw cucu pei Jesuh nih mi depde hna dinnak le felnak le ṭhatnak le nan ṭanh ṭung lo, zumh awk tlak nan si fawn ṭung lo. Khuazei maw ai zuam ngai bantuk tein Putin nan neihmi chaw le va le ti le sui lungun le misur le changreu le chim loin Putin na le hamuai tiang hmanh cun cheuhra cheukhat cun nan pek ṭung. Cu nak cha cun cu bantuk ṭhiamṭhiam in ding zong ding u, fel zong fel u, zumh awk tlak tein zong um u ca. Cun cheuhra cheukhat pek le kha bantuk tiang cu ya daithlan hlei hlah u ca tiah Jesuh nih a siknak tla a si. Atu nai ka chim cang kha Luka ngan hlei le hlei ni nak ah khan keimah cu zarhkhat ah rawl ulmi ka si, voihnih rawl ulmi ka si, ka neihmi vialte zong kan pek a ti na tein khapa nunnak nak cha pekchanhnak hna cha cun nuhmei nu te nih a neihmi dihlak thinlung dihlak in a pekchanhnak kha Pathian a cohlan deuh ti kha kan hmuh cang kha. Lamkaltu a ngan pali a hme 34 nak chung in 36 tiang kan rel si ahcun an lakah harbaunak a ngeimi ahohmanh an um lo ti bak in a thok. An lakah harbaunak a ngeimi ahohmanh an um lo. Lo a ngeimi nih si hna seh, a ngeimi nih inn a neimi si hna seh, an thilri cu an zorh hna tikah a man tangka kha an hmuhmi cu lamkaltu hna sinah khan an rak put hna i tangka cu a herhmi paoh kha a herhbau ning cio in an phawt hna. Cu bantuk cun Sairat tikulh i a chuakmi Levi mi Josef nih a lo kha a zuar i tangka kha a rak put i lamkaltu kha a pek hna. Josef cu lamkaltu hna nih khan Barnabas tiah an kawh. A sullam cu thazaang petu a si tinak a si. A ṭha tuk ti. Khrihfa ah Jesuh Khrih nih a thih hlan ah Farasi mi kha a cawnpiak hna i zumhtlak tein um u, dinnak felnak tlaih u. Pakhat le pakhat i daw u, i zawnruat u a timi kha a thih i a thawh ṭhan hnu ah zumtu biatak na an nunnak a thlarau in an khah tikah cun cheuhra cheukhat kha a tlawm tuk an ti. Kan ca hmanh ah pei a nunnak a pek cang cu. Kan zeizong te, kan zeizong Pathian a si. Kan zeizong Jesuh Khrih si ti kha an hngalh tikah cun cheuhra cheukhat hmanh si ti loin an inn an zuarmi zong siseh, an lo an zuarmi zong siseh, an neihchiah an zuarmi zong siseh, an tangka kha a dihlak bakin cheuhra cheuhra ning khan an rak put i hmunkhat te an ṭhut an dir i an ei an ding an cawlcang. Anmah le an herhbau ning cio ah khan an zohkhenh hna tikah an lakah herhbaumi a ngeimi hohmanh an um lo ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ni ah hin Peter uh, lamkaltu pali lamkaltu a ngan panga ah khan kan van hmuhmi hna kha hote nupa dah an si kha oh lamkaltu ngan panga nak i nupa na kho te man si kha a theimi ne van ka chim to ka van philh sual e ka van chim la ka ti le to ko ka philh ko cu. Oh ngal mi nan um lo te nan um lo si keimah na ka van chim than ne ko la. Ananias le Sapphira ti si kha mu. Ananias le Sapphira tu nih khan cun an neihmi kha an va zuar le cheuhra cheukhat hmanh si lo zatco kha an lak le zatco ti ko lo mu kha Zatco na lak le zatco van ti le cheu hra cheu nga an van put ti nak si cu ti. Cheu hra cheu nga an van put na in an thinlung ah khan zartiannak ṭhat lonak um caah khan an nupa bak an thi ko. Kha cu ca cun biakam hlun pekchanhnak le biakamnak thar pekchanhnak zong kha nihin ni kan thleidan thiam a hau. A rirup kan khiak thiam a hau. Siantawk lungtho mah le lungthleh ning in kanmah le kan ti khawh ning cio kha kan thinlung kan ruahnak kha kan biakhiahnak kha Bawipa nih a duh ti kha hika hmun zong ah hin a kan langhter ngaingai tiah ka ruah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in lamkaltu a ngan 11 a hme 29 30 kan zoh si ahcun zultu pawl nih khan anmah lan ti khawh tawk cio khan Judah ram i ummi unau pawl kha bawmhnak pek awkah khan an i ceih hna i cuticun an tuah i tangka cu an Khrihfa upa hna sinah khan le Barnabas le Saul kut ah khan an pek hna a ti. Hika hin cun kha zohhmanh an ram chungah mi harsa rianṭuan dingmi Judah mi hna lakah Judah mi hna lakah anmah lakah nuhmei pahmei ngakṭah sifak santlai lo bawmhnak dingah le mission rianṭuannak dingah le biakinn saknak dingah le a herhmi vialte kongkau ah khan thawhbur dingah khan cheuhra cheukhat zong an ti lo kha anmah le an sining cio khan an lungthleh ning cio in le an ti khawh tawk cio in Pathian sinah khan an rak pek i Khrihfa upa hna sinah le Barnabas le Saul sinah an kut ah khan an rak pek hna i ma cuticun an Khrihfabu an hawikom zumtu sinah khan bawmhnak kha Silas le Saul kut chungah khan an kuat hna ee ti kha kan hmuh. Cu bantukin Korin kuat khatnak a ngan 16 a hme pakhat in pathumnak ah khan Judea ram i ummi Pathian mi hna bawmhnak ca i phaisa nan thawhmi kong ah khan Galatia Khrihfabu ka chimmi hna kha rak tuah ve u. Macedonia lei bawmhnak ding ah khan Galati Khrihfabu hna nih khan an rak tuah ve bantuk khan nannih Korin khua chung mi Khrihfabu zong nih khan thawhlawm kha rak thaw ve u. Zarhpini fate nan hmuhmi a tlawm a tam ning cio khan phaisa nan rak thawh lai i nan rak khon lai i ka rat tikah phaisa kholh herh ti lo ding in tiah a ti. Hika zawn hin zarhpini ni fate nan hmuhmi a tlawm a tam min a ti. Zarhpini ah hin Khrihfabu tampi nih cun mission ca zong thawhlawm kan kholh. Mah cun kanmah Khrihfabu ca thawhlawm kan kholh. A cheukhat nih cun ngandam nun man tiang hna a pemi kan um. Cun a cheuhra cheukhat a pemi kan um. Kan ti khawh tawk cio in zarhpini ah kan pekmi dihlak khi thawhlawm dihlak khi a tlawm a tam ning khan ramdang ah mission rianṭuannak ah midang bawmhnak ah khan rak ka khonpiak u law rak chia u tiah Paul nih khan Korin Khrihfabu kha a van cahmi hna a si. Lamkaltu Jeim nih a timi cu Jeim a ngan pakhat a hme 26 27 nak kan hmuhmi cu mi pakhat khat nih kei cu biaknak lei ah aa zuammi ka si tiah aa ruah ko lai. Sihmanhsehlaw a lei kha a uk khawh ṭung lo ahcun biaknak cu pakpalawng a si i amah le amah ai hleng a si ko. Sihmanhsehlaw nuhmei ngakṭah ṭha tein zohkhenh le vawlei cungah a thurhnawm lo tein umtu hi Pathian kan Pa nih biaknak thiang le biaknak taktak i a ruahmi cu a si a ti. Ha Zarhpini ah necktie he suit he zong in pulpit cungah thawngṭha zong kan chim kho men, thla zong kan cam kho men, solo ṭhaṭha zong kan sa kho men. Sihmanhsehlaw kan thinlung ah khan zarhpini caan khat te ca lawng ah Pathian thangṭhatnak thinlung kan nei i a leng ah niruk chung kan um chungah Khrihfa lungput Pathian dawtnak kan theih lo i kanmah duh kan tlonleng ko si ahcun cucu cohlan awk a si hnga lo a ti duhnak a si. Cucaah cun Zarhpini nikhat te Pathian kan thangṭhat i thawngṭha kan chim i hlathiang kan sak i thla kan cam lawng si loin kan pawng kan kam ah ummi nuhmei ngakṭah zohkhenh le kilven le bawmhchanh kha Pathian sin a rami dawtnak thinlung te he i hawikomhnak nih kha biaknak thiang le biaknak taktak cu a si ee a ti. Zarhpini i biakinn i Bawipa sunparnak ka caah hallelujah voi sarih au hna usih, voi kua au hna usih, voi thum au hna usih tinak cha cun Niruk chungah kan pawngkam kam harsa, lungrethei ngaihchia vansang an um maw, thongtla an um maw, mizaw an um maw, ei awk din awk nei lo an um maw ti kha biaknak thiang deuh taktak a si ee a ti. A chim duhmi cu kan thinlung dihlak in kan thazaang dihlak kan ruahnak dihlak in Pathian kan dawt le kan pawngkam mi kan dawtnak kha biaknak nih a chuahpimi theitlai taktak cu a si ti kha fiang tein kan hmuh. Hebrew a ngan pasarih a hme pahnihnak kong cu Abraham nih cheuhra cheukhat a peknak kong kha a chim ṭhanmi a si ca tampi kan chim ti lai lo. Melkhizedek min a sullam cu dinnak siangpahrang a si kan ti cang kha. Levi tefa tlangbawi mi hna sinah khan Nawlbia nih Israel mi hna cheuhra cheukhat nan kholh lai tiah a timi hna Israel mi Abraham tefa hna a simi hna nih khan an phun hawi an si an si ko nain thawhlawm cu an kholh ko hna. Levi mi hna ca khan Israel mi hna nih khan an phun hawi an si ko nain thawhlawm cu an pek ko hna ti khi a si a chim duhmi cu. Melkhizedek cu Levi hrinsor a si lo nain cheuhra cheukhat kha Abraham sin hmanh ahcun a kholh i Pathian thluachuahnak a hmumi Abraham kha thluachuah a pek. Thluachuah a petu cu thluachuah pekmi nakin a ngan deuh ti cu a fiang mi a si ko ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah Pathian Abraham nih thluachuah a rak pek bantukin cheuhra cheukhat a pek i thluachuahnak rak pek bantukin thluachuah pekmi cu thluachuah thluachuah petu cu thluachuah pekmi nakin a ngan deuh tinak kha a si ko a ti. Cucaah a hme pariatnak ah tlangbawi hna kong ah cun cheuhra cheukhat kha a thi khomi minung hna nih an kholh. Sihmanhsehlaw Melkhizedek kong ah cun a nungmi minung nih Cathiang nih a chim ning in cheuhra cheukhat cu an kholh ee a ti. Cucaah cun hin ni ah hin kannih cu thlarau nih a nungmi kan si. Tlangbawi sining kha ai thlen bantukin nawlbia zong cu thlen a herh ve a ti. Melkhizedek tlangbawi sining in a simi chuah kha a harh hna lo a ti cu. A thi khomi minung kha a thi khomi minung nih an pekmi cheuhra cheukhat hmanh kha a sunglawi tuk si ahcun a nungmi thluachuahnak a pe khotu Pathian sinah pekmi kholhmi thluachuahnak cu zeitluk in dah a sunlawi ti kha a chim duhmi a si. Cucu Bible ah fiang tein kan hmuhmi Biakam Hlun le Biakam Thar chungah voi tampi kan hmuhmi chungin kha vial kha Biakam Hlun le Biakam Thar chungah Bible catang ka van lak khawhmi sehlaw a donghnak bik ah chim ka duhmi cu cheuhra cheukhat pek kan timi hi Pathian sin a rami thluachuahnak a luhnak innka thlalangawng kan on cia bantuk kha a si ko ti kha van chim ta ka duh. Pathian sinah pekchanhnak kan neih kan chiahmi vialte hi pekchanhnak kan tuah tikah thluachuahnak innka, thluachuahnak kutka ai on bantuk a si i cucu Pathian sinah pekchanhnak thinlung, pekchanhnak chawva neihchiah suingun kan neih ti lo si ahcun kan thluachuahnak innka kha kanmah nih kan khar bantuk ah khan a lo a lo ngai a lo a cang ko. Cheuhra cheukhat pek kan timi cu Pathian kan philh lonak kha cheuhra cheukhat kan ti ko lai cheuhra cheukua zong si ko seh cheuhra cheunga zong si ko seh Pathian sinah pekchanh kan timi hi Pathian kan philh lonak a langhtertu Pathian kan bawi le kan khamhtu a sinak a langhtertu Pathian dawtnak kan hngalhnak le Pathian sinah kan i lawmhnak le a kan pekmi thluachuahnak kan comi cungah lawmhnak bia Pathian sinah kan chimnak a langhnak kha peknak in pekchanhnak in kan langhternak a si ti kha van chim ṭhan ka duh. Biakinn ah Khrihfabu ah cheuhra cheukhat kan peknak nih Pathian nawl kan ngaihnak a langhtertu a si i thluachuah hmuhnak, lawmhnak le daihnak hnangamnak a chuahpitu a si. Kan ṭhut kan dirnak kan Khrihfabu ah thla kan campiaktu, thluachuah a kan halpiaktu, Pathian rian a kan cawnpiak a kan cawmtu kan Khrihfabu kan biakinn ah khan hi pekchanhnak kan timi chaw le va pekchanhnak, ni le puan pekchanhnak, cheuhra cheukhat pekchanhnak zeizong vialte kan pek tikah hin Pathian nih a kan ngaihthiamnak le Pathian nawl kan ngaihnak lila kha a langhter i kanmah lila thluachuah hmumi kan sinak le daihnak le hnangamnak lawmhnak a comi kan sinak kha a langhtertu a si ti kha van chim ṭhan ka duh. Zumhtlak tein, caan hmaan tein ka pek ko, zumhtlak sal ka si ko ti kha kan langhternak si kan ti ko lai cu ti Pathian mi kan sinak kha kan langhternak a si. Cucaah vawlei ṭha ah na cinmi lo ah vawlei ṭha na cin lo ahcun a theitlai na hmuhmi nak cha cun na eidinmi na hloralmi khan a tam deuh ko lai. Cucaah na tuh bantuk na zun lai ti kha si ko cu. Cucaah cun kanmah nih kan tuhmi te kha kan tuh bantuk in kan zun ko lai. Cucaah cheuhra cheukhat pek le pek lo ai ti bantuk pek pah pek lo pah ai ti bantuk tu thla cu ah kan si kho lo hmai thla ai ti bantuk pawl i kan um si ah khan cun Khrihfa kan sinak, kan minung sinak in kan thlarau le kan nunnak kha thluachuah luhnak ding innka kha kanmah tein kan khar kha a si ko. Thlaici tuh ṭung lo i facang zun thlai a theipar hmuh i timh bantuk kha a si. Peknak nun neih ve ṭung lo, pek sian ve ṭung lo i a lutlei thluachuahnak lawng a ormi si nun cu zumlotu nun bantuk a si. Pathian a thei lomi nun a si ko. Dawtmi zumtu nihin ah hin cheuhra cheukhat kan ti lengmang mi ah siseh, chawlava kong ah siseh, pekchanhnak kong ah siseh, Khrihfa mi hna nih pekchanhnak ah hin na pek rih lo i na lung hna a thur i Na ruahnak hna phundang pi a si sual si ahcun rak pe hmanh, rak test ve hmanh. Hi peknak khi hi cheuhra cheukhat khi hi Pathian chawva hi na hmuhmi thluachuahnak hi Pathian sin ah rak pek ve hmanh. Pathian kha rak ṭhet tuah. Biakam Hlun chung ah ti ka ṭhet tuah ca rak pu tuah ca thluachuahnak kan pek hna le pek hna lo ti kha a kan timi si. Sihmanhsehlaw thluachuah hmuhnak dingah le a nawl ban, nawlbia bantukin pek ding a si ti phun in kan ruah a si ahcun Pathian kha kan pek ding a si lo. Pathian cu pek awk tlakmi a si, kan Bawipa a si, kannih cu a dawtmi fa kan si, a sal kan si caah a nawl kan ngaihnak kan langhternak le a kan dawtnak kong kan langhternak kha biapi ah ruat in biapi ah chia in amah kha kan biaknak le kan Pathian a nungmi a sinak kha hngalh buin kan pek tikah cucu kanmah caah lawmhnak le hnangamnak tu kha a chuahpimi a si. Kan Pathian hi a rum tukmi a si. Zeizong vialte a sertu a si. Zeizong vialte a ngei. Tlang cungah ummi sakhi hna zong khi keimah ta a si ti. Rili thukpi ki ummi zong khi amah ta a si ti. Van le vawlei le a chung thilri ummi vialte a ser i uktu kan Pathian a si. Cucaah kan Pathian nih hin nangmah le keimah a kan pekmi a thluachuahnak chungin hi te hmanh hi pek kan sian lo ahcun kannih cu zumtu kan si hrimhrim lai lo tinak a si. A fa kan si hrimhrim lo tinak kha kan langhternak kha si ko. Cucaah cun tuzan caan ah tawi chim ka duh ṭhanmi cu cheuhra cheukhat zong si ko seh, cheuthum cheuli zong si ko seh, cheuhra cheukua zong si ko seh, cheuhra cheuhra zong khi si ko seh, cucu a biapi lo. A biapimi cu Pathian nih a duhmi ka hneksak u a timi na lungthin ka lungthin kha a si. Na zumhnak le ka zumhnak kha Pathian le nangmah le keimah kan i pehtlaihnak karlak ah khan zumhtlak kan si maw si lo ti kha Pathian nih hngalhter a kan duhnak a kan ṭhiatnak a si. Kan chawva kan neihchiah hi Pathian nih a duhmi a si lo kan ti ahcun kan palh kho men. Sihmanhsehlaw Pathian fa kan sinak le amah he aa pehtlaimi kan sinak le a minung kan sinak ah kan dawtnak le a kan dawtnak kan langhternak le amah nih a kan zumh bantuk kan zumhnak kha langhternak ding kha Bawipa nih kan thinlung a duhmi a si. Kan ngakchiat lio ah an rak chim tawnmi cu pastor te zong nan rak chim, kan u kan pa zong nan rak chimmi cu Tidim pawl nih khin cheuhra cheukhat a pek a ṭhatnak kong le thawhlawm pek a ṭhatnak kong le thluachuah hmuh a sinak kong hi chaklei kan Laitlang pawl kan unau Hakha Falam lei Thantlang lei mi khi cu chim hrimhrim hna lo an pek ve sual lai an ti ee ti khan forhfialnak ve zong khan an rak chim tawn. Cucu a si le si lo kha cu kan va theihmi a si lo. Kha Pathian kha zeitluk in dah na bochan, na zum, a nawl na ngaih, dawtnak na ngeih, tu na ngeih ti tu kha Pathian nih hmuh a duhmi a si. Pathian cungah zeitluk in dah bochannak na ngeih? Pathian cungah zeitluk in dah na zumh? Zeitluk in dah na hngatchan? Pathian nih an dawt bantukin Pathian nawl kha zeitluk in dah na ngaih? An dawtnak kha zeitluk in dah a nawl kha na ngaih i Pathian kha zeitluk in dah na hngatchan ti kha langhternak ding caah khan cu Pathian nih hmuh a duhmi kha a si. A biapimi cu Pathian nih nangmah le keimah kha Pathian nih thluachuah pek a kan duh caah a si ko. Hallelujah. Nangmah le keimah kha thluachuah hmu ve hna seh, thluachuahnak co ve hna seh ti kha a duh ruangah hihi pe hna seh kan ti ko lai cu ti. Peknak nun kha kan neih khawhnak kha ding ca kha Pathian nih kan caah kan duh piak bikmi a si. Cucaah nihin ni ah zumtu dawtmi u le nau hna, Pathian sinah kan pekmi chaw le va hi nawlbia bantukin kan pek ding a si lo. Mi nih an pek cio caah kan pek ti bantukin kan pek ding a si lo. Kanmah le kan thinlung kan i thleh ning cio in kan neihchiahmi chung in kan si khawh tawk in cheuhra cheukhat in siseh, lungthawhnak siseh, nun man siseh, mi harsa caah siseh, nifate kan nunnak thluachuahnak hi pe cio ko hna usih ti kha nan sinah Pathian bia tawite ka rak chim duhmi si. Hi Pathian bia ai hrawmmi nan dihlak Bawipa nih fiannak an pe hna sehlaw thlarau thluachuah, taksa thluachuah, thinlung taksa thlarau, nunnak damnak lawmnak thluachuahnak a cotu nan si khawh nakhnga a bia Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.